Merhabalar sevgili dostlar, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu soğuk kış günlerinde yüreğimizi ısıtacak güzel bir şömine yapacağız. Şömine yapımında malzeme olarak 4 santimlik sert strafor köpük kullanmayı tercih ettim. Neden mi bunu tercih ettim? Çünkü daha kolay geldi. Ama sizler elinizde varsa karton kolilerden de faydalanabilirsiniz. Yoksa da marketlerden ücretsiz olarak ricacı olarak temin edebilirsiniz. Straforu kesmekte epey zorlandım çünkü maket bıçağıyla kesmek gerçekten zordu. Koşarak mutfağa gittim ve keskin bir bıçakla strafor kesme işimi hallettim. Neden ikiye böldüm onları? Çünkü kenarlarda ve orta kısmı destek olarak kullanacağım. Yaklaşık olarak 2 straforumu ortadan ikiye böldüm. Bu işleme yerde devam edemeyeceğime karar verince straforlarımı masama taşıdım. Yapıştırma işlemlerinde çok fazla sıkıntı çektim. Neden diye soracak olursanız maalesef nalbur bana son kullanma tarihi geçmiş olan bir silikon vermiş. İnanılmaz üzüldüm çünkü yapıştırma işlemleri benim saatlerimi aldı. Bir türlü yapışmadı. En sonunda iade ettim ve başka bir nalburdan çok daha kaliteli strafor yapıştırıcısı aldım bu sefer. Ama tabii ki yeni yapıştırıcımı alana kadar bin bir zahmetle yeri geldi sıcak silikonla strafor duvarlarımı yapıştırmıştım. Sıcak silikon neden kullanılmaz, öncelikle onu belirteyim. Sıcak silikon çok iyi yapıştırmıyor straforu, aynı zamanda straforu çok sıcaksa erit edebiliyor. En güzel yapıştırıcı kesinlikle ama kesinlikle strafor yapıştırıcısı. Sizler de benim gibi strafor kullanacaksanız mutlaka en az 2 adet strafor yapıştırıcısı temin edin. Neden 2 adet dedim? Çünkü ben bir tane kullandım ve yarı yolda kaldım. Hatta 2'den fazla da gidebilir çünkü ben duvarları daha önce sıcak silikonla yapıştırmıştım. Strafor yapıştırıcısını daha sonraki aşamalarda kullandım. Ona rağmen bir tüpü bitirdim. O nedenle en az 2 adet almanız çok sağlıklı olacaktır. Şöminemin arka cephesini tamamladıktan sonra ön cephesini yapmaya başladım. Öncelikle en alttan 17 santimlik bir boşluk bıraktım. Biraz derin olmasını istiyorum çünkü alev efektli ampulümü saklama gereği duyuyorum. Ve o nedenle biraz derinliğe ihtiyacım var. Yanlardan ise nasıl ölçü aldım? Orta çizgiden başlayarak sağa ve sola doğru 20'şer santim olmak üzere ölçü aldım. Ama isterseniz daha geniş bir ağız isterseniz bu ölçüyü artırabilirsiniz. Yani 20 santim yerine 25 santim, 30 santime çıkartabilirsiniz. Ben tam kararında olduğunu düşünüyorum. O nedenle 20 santimin ideal olduğuna karar verdim. Yalnız şunu belirtmekte de fayda var. Ağız kısmını yaparken arkadaki cepheye uyumlu olacak şekilde ölçü alıp da kestim. Daha fazla kesmiş olsaydım alttaki duvar bu sefer taşmış olacaktı. Onunla uyumlu olmasına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ölçüyü alırken arkadaki cepheyi hesaba katmayı unutmayın. Sıcak silikonla yapıştırmış olduğumuz straforlarımızı üzerine ağırlık koyarak kurumaya bırakıyoruz. Tabii ki demin de söylediğim gibi en iyi yapıştırıcı kesinlikle strafor yapıştırıcısı. Burada da işte onu kullanıyorum ve alt tabana yapıştırıyorum. Daha sonra 20'ye 10 olacak şekilde hazırlamış olduğum karton koliden tuğlalarımı yapıştırma aşamasına geçiyorum. Onları da sıcak silikonla yapıştırıyorum. Burada sıcak silikon kullanmakta hiçbir sakınca görmedim. Yeri gelmişken bir konuya da dikkat çekmek istiyorum. Dikkat ettiyseniz ben birazcık kıvrımlı karton koli kullandım. Çünkü elimde başka karton koli yoktu. Elimde olanı değerlendirmek istedim. Bunları da, bu kıvrımları da alçıyla kapatırım diye düşünmüştüm ama istediğim gibi olmadı. Alçıyı da çok fazla üst üste sürmek istemedim dökülme olur diye. Maalesef kapanmadılar. O nedenle sizler karton koli kullandığınızda mümkün mertebe kıvrımsız olanlarını tercih edin. Daha düz, daha güzel duracaktır. Bir de ben aradaki boşlukları birazcık dar tutmuşum. Daha sonra onları kretuar bıçağıyla genişletmek durumunda kaldım. Sizler başlangıç aşamasında mümkün mertebe o aradaki boşlukları da olabildiğince geniş tutun. İnanın çok daha güzel oluyor. Dış cepheyi karton tuğlalarla yapıştırdıktan sonra sıradaki aşama üst katmanı yapıştırmak. Yalnız 50 santimetre eninde olan straforumu 10 santimetre kısaltarak 40 santimetre olacak şekilde yapıştırdım. Çünkü diğer türlü çok fazla öne doğru çıkıntı oluşuyordu. Böyle daha güzel oldu. Sizler de 10 santim kısaltarak bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Dış cepheyi saten alçı ile kaplayacağız. Bu nedenle alçımızı hazırlama aşamasına geçiyoruz. Temiz bir kaba 3 litre su koydum. Daha sonra üzerine mala yardımıyla alçıyı serpiştirdim. Alçının miktarını soracak olursanız elimde 5 kilo alçı vardı. Ben bu 5 kilo alçının
Yarısından fazlasını kullandım diyebilirim. Tam olarak ölçüsünü bilemiyorum. Malayla su kaybolacak şekle gelinceye kadar serpiştirdim. Daha sonra da hiçbir pütür kalmayacak şekilde güzelce karıştırdım. Saten alçı yerine karton piyer alçısı kullanabilir miyiz? Hayır, kullanamayız. Çünkü karton piyer alçısı çok hızlı donduğu için işlem esnasında bizi epeyce zorlayacaktır. Ha ben çok hızlıyım, çok hızlı davranırım derseniz tabii ki tercih edebilirsiniz ama ben çok fazla önermiyorum. Saten alçı daha geç donduğu için rahatça işlemlerimizi tamamlayabiliriz. Alçı kullanmak tabii ki şart değil. Daha gerçekçi bir görüntü elde etmek için saten alçı kullanmayı tercih ettim ama alçı kullanmak istemezseniz direkt olarak tuğlalarınızı boyayıp işleminizi tamamlayabilirsiniz. Daha gerçekçi bir tuğla görüntüsü elde etmek için alçıyı elimle sürdüm. Bir gün beklettikten sonra ise tamamını beyaza boyadım. Su bazlı akrilik boya kullandığım için alçıyı boyamak beni biraz zorladı. Bu nedenle boyamı epeyce sulandırıp o şekilde uyguladım ve bir gün kurumaya bıraktım. Daha sonra daha farklı renkler denerim diye düşünerek boyamı sadece tek kat uygulamıştım. Bunu da belirtmek isterim. Öte yandan da havye yardımıyla strafordan ampulüm için güzel bir stand oluşturdum ve arka cepheye bir delik açarak kablomu oradan geçirdim. Bu kabloyu ve deliği kamufle etmek için iç cepheyi yapma aşamasına geçtim. Straforumun boyu 100 cm, eni 50 cm olduğundan tuğlalarımda olduğu gibi 20'ye 10 olacak şekilde ölçü aldım ve kalemle çizgilerimi çektim. Daha sonra da havye yardımıyla desenlerimi oluşturdum. Elinizde havye yoksa bir demiri ısıtıp da bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da demir kullanma seçeneğine de sahip değilseniz kalemle bastırarak tuğlaları daha belirgin hale getirebilirsiniz. Havyeyi kullanırken hem kendinizi yakmamak için hem de straforunuzu eritmemek için çok dikkatli davranmanız gerekiyor. Havye işleminden sonra daha gerçekçi bir tuğla görüntüsü elde etmek için saç kurutma makinemle straforumun üzerine ısı uyguladım ve tuğla görünümünü elde ettim. Daha sonra tüm zemini dantel rengiyle kapladım ve üzerine eskitme kremlerimle bir güzel boyama işlemi yaptım. Boyama esnasında tampon fırça kullandım. Aynı zamanda silme işlemi yapmak için nemli bir süngerden de destek aldım. Renkleri karıştırarak uygulamayı çok sevdiğimden Wash Effect ekimsisi Fransız keteni ile espresso rengi eskitme kremini karıştırarak tampon fırçayla uyguladım. Derz aralarını ise siyah boyayla boyadım. Çünkü alevden ve dumandan etkilenmiş, islenmiş bir duvar olmasını istedim. Bu nedenle böyle bir karar aldım. Bu arada su bazlı olmayan bir boya kullanırsanız straforunuz erir. Bunu da söylemek istiyorum. O nedenle su bazlı akrilik boya kullanırsanız daha iyi olur. İç cephe için böyle ayrı bir panel hazırladım ama sizin bunu yapmanıza gerek yok. Direkt olarak yine karton koliden tuğlalar kesip iç cepheye yapıştırabilir ve boyama işlemine geçebilirsiniz. Kartonla uğraşmak istemezseniz de İç cephedeki straforunuzun üzerine aynı işlemleri uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hazırlamış olduğunuz panelleri dış cephede de kullanabilirsiniz. Bunlarla uğraşmak istemezseniz de internet üzerinden hazır satılan panellerden de satın alıp kullanabilirsiniz. Şöminemin üst kısmına ve alt kısmına strafor çıta uyguladım. Daha sonra da ağız kısmına da yine strafor çıta uygulamak istedim. Yalnız strafor yapıştırıcım bittiğinden sıcak silikon uygulamak zorunda kaldım. Ve ne yazık ki boşluklar oluştu çünkü çok iyi yapışmadı. Bu boşlukları doldurabilmek için de karton piyer alçısı bu sefer kullandım. Daha hızlı donsun ve hızlıca boyayabileyim diye. Alçıyla kaplama işleminden sonra beyaza boyadım ve işlemimi tamamladım. Şöminenin üstündeki vazonun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Aynı şekilde rafya, ayna ve yaprak yapımlarını da hala izlemediyseniz onun da linkini yine açıklamalar kısmına ekliyorum. Şöminemi nasıl buldunuz? Hep böyle bir şöminem olsun isterdim. Çok güzel, harika bir ortamım oldu. Sizler de kendi şöminenizi yapıp böyle güzel bir ortama sahip olabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.